Subhanallah, hamba tu maknanyo tubuh dan nyawa. Tu yang abdi. Kan ado urang mangecekan, Rasul tu dalam mimpi kah? Atau tubuh aluihnyo sajo kah? Atau ndak mungkin doh Nabi tu, masa jasadnyo pai ka langik nan katujuah? Sekian ribu meter sajo, kateh tuangku, lah abih oksigen, lapisan non, atu, atmosfer, anu itu apa? Transfer, ado ko? Transfer ke, asiang-asiang. Maaf, apak-apak, ibu-ibu, umumnyo para dinas kesehatan Rumah Sakit Paru Sumatera Barat. Dalam pemikiran otak manusia, menurut standar, ndak mungkin Muhammad naiak ka langik. Mangapo ka langik nan katujuah? Langik pertama saja, ruangan hampa udara. Mati Muhammad itu, katonyo. Tak mungkin. Mustahilun, impossible, berlawanan dengan otak. Satu. Nan kaduo, waktunya lagi, tong. Cubo bayangan, Bapak Ibu, dari Makkah ka Madinah sajo, Pak, 478 kilometer labiah kurang. Tu Makkah Madinah. Kalau Makkah Palestina, bara kilo tu, Pak? Dari Makkah ka Palestina, labiah jauah lagi dari dunia ke langit pertama. Dari langit pertama ke langit kaduo, langit kaduo, langit tigo. Sudah langit tigo, bagi bagai, Pak. Ibu-ibu bako andiang-andiang jadi muncuang basumbek lah. Ndak pakai masker, ya? Ibu-ibu harus pakai masker. Kalau tuangku baa ndak pakai masker, jarak samo apak. Ambo kan jarak nyo ndak pakai masker lah, baa. Ibu dakek-dakek harus pakai masker. Kok ndak, migorona namo kini tu. Ado lo ciek ni tadanga dek ambo dibuek, tadanga dek ambo. Ayo, Omicron. Omicron tu arti kan induak tu, Omicron. Nah. Ibu harus, ibu dinas kesehatan. Ibu jugo kesehatan yang sangat vital tu lai, paru-paru tu lai. Ayo, harus pakai masker. Tapi hati-hati, Bu, bilo virus lah lakek di masker, bilo nyo lah kalua, CO2, Bu, iuik baliak. Ah, ibu bahayo deh. Paru ibu bisa balah deh. Ambo ndak tahu lah, pacah paru-paru apak deh. Ambo ndak tahu nanti lah, lai. Baa ibu tu pacah paru-paru, inyo pakai masker siang malam. Sahinggo sagalo nan kalua di dalam tu, diserap dek masker, diiuik baliak, ah, mati. Mati sakali. Ah, ulang liak. Bapak Ibu kaum muslimin yang ambo hormati. Nah, peristiwa besar, peristiwa hebat yang waktunyo, yang jarak tempuhnyo sangat jauh, tapi dipakai oleh waktu yang sesingkat-singkatnya. Jarak e jauah, wakatu e singkek, ndak tamakan dek pangana. Tapi jaraknyo jauh, waktunyo panjang, tu makan di pangana. Nah, maka dimulai oleh Allah dengan Subhanallazi, Maha Suci Allah yang telah menjalankan hambanya minal masjidil haram ilal masjidil. Baa ibu-ibu dunsanak sadonyo, lai picayo awak? Cubo awak lo lai. Awak nan rumah sakik paru ko lai picayo awak kiro-kiro tu, ha, sakian juta triliun kilometer hanya ditempuh dengan jarak 3 jam pulang baliak. Lai picayo awak? Nan aniang ko je bako ragu. Pak, bapak, bapak nan ndak asing lagi wajah nan bagus. Pak, lai picayo, Pak? Iyo bana lah ko. Ha, ndak iyo bonai tu kan? Baa tu Tuangku, bako picayo, sabab Allah ngomong. Allah yang bicara, la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ndak ado keraguan pada Quran ini. Kito wajib percaya lahir dan, itulah kelebihan orang Islam. Picayo lahia jo batin. Apo yang harus kito ambiak di siko, Tuangku? Isra Mi'raj itu, ibu dan apak, adalah, kalau di pondok santren diibaratkan dek Buya tu, samo dengan kaco. Camin, kaco tu ibu kaco. Kaca, kaca, kaca. Tahu, Bu? Ah, baik. Pernah ibu bakaco? Lai nampak ibu dalam, eh? Kalau seandainyo bibia awak taba sabalah, kaco nan dilakak apo bibia dipelokan? Kaco dilakak. Ndak ado ibu tu doh. Ndak ado. Yes, bibia dipel. Baa lo mamelokan bibia. Ado ko nah. Nan nampak dek ibu-ibu tu. Kok tempang bibia awak, jan kaco salahan. Maksudnya, Tuanku, sejarah Isra Mi'raj lah cerminan, pemandangan yang akan dilihat, yang disesuaikan. Apakah kita, apakah perbuatan kita, amal kita sesuai dengan tuntunan Islam yang sebenarnya? Kalau ndak sesuai, mako jan Isra Mi'raj disalahan. Jan urang tukang baco Isra Mi'raj disalahan. Maknyo, Tuanku, awak mungkin yang belum benar. Jangan kalahkan kaca. Maka di perjalanan Isra Mi'raj tu, Ibu, semenjak Nabi berangkat sampai Nabi baliak lagi, setiap kejadian yang ada, ado hikmahnyo. Waktunyo, Bu, 3 jam Isra Mi'raj itu. Kalau kini waktu wak sajam, mulai tadi jam 7, jam 8 lewat 5, kito sudah nanti jam 9 lewat 5, pas waktu, hanyo bisa sapatigo lo cukuik sudah. Itu mako kalau kami Isra Mi'raj ado gurunyo limo. Partamo, proses tentang pembedahan dado, Pak. Setelah itu, sudah bedah dado, proses yang ditangguh. Yaitu nyo proses Nabi naiak burak. Sudah Nabi naiak burak, sudah Nabi naiak burak, proses pamandangan 17. Sudah pamandangan 17, naiak langik partamo, langik. Baja ko bak aku kini, beko he lah. Oh, sudah marepot, ayo kini. Lah, beko lah. Mangaji. Ulang baliak. Yang katigo, kaampek ko, yaitunyo tibo di hadarat Allah. Ah, tu berbahaya kaji Bapak Ibu kalau di hadarat Allah. Di kini apo yang kito buka untuk hari ini, Tuanku? Yaitunyo proses sebelum Nabi diberangkatkan, Nabi kita dioperasi. Ah, Ibu paham dengan operasi itu, nah? Operasi. Di siko ado operasi, Bu? Ndak ado. Kita ado ubek lagi, ubek kita. Nah, kita bahas dulu yang pertama. Sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diberangkatkan, Rasulullah dibawa ke Hijir Ismail. Hijir Ismail di situ Nabi dibedah. Hijir Ismail bagi yang alun ka Makkah ambo tunjuakan. Bagi yang lah ka Makkah, alhamdulillah. Ini apas, ini Buju Sangkar, Ibu, ya. Ah, dah bajalan wak di siko. Ini namonyo di suduik ko, namonyo, yaitunyo, pintu Ka'bah. Ko bajalan siko, siko ado pintu Ka'bah. 2 meter, sameter satangah lah siko ado pintu Ka'bah. Jadi siko kito taruih ka situ. Ah, tibo di suduik siko, sampai kamari ado satangah lingkaran. Bagi yang lah ka Makkah mungkin ingek, yang ndak ka Makkah mungkin batunjuk pado aja. Satangah lingkaran, dalamnya itu bernamo Hijir Is. Ambo dulu bagudu-gudu tu. Sudah subuah manyuruak baa ka baa, dapek jo di Hijir Ismail tu sumbayang gak duo rakaat. Ah, di Hijir Ismail tu Rasulullah bertemu dengan dua orang lelaki. Yang pertama Hamzah. Sia yang pertama, Bu? Yang kedua Ja'far. Sia yang kedua, Pak? Ja'far. Siapa Hamzah itu, Tuanku? Hamzah itu baduo baradiak, Bapak Ibu, dengan Abdullah. Siapo tahu, apo di Nabi kiro-kiro? Takilia tangan ibu. Aduh-aduh je karajo nan ibu. Awak mangaji nyo mangusuak urang. Baa konsentrasi itu tu lah. Itu lah kusuak tangah kalau lah betul eh. Alah, inilah. Ndak dapek pelajaran kelas 1 SD di ibu nah. Kelas 1 SD tu, Bu, ambo masih ingek yo. Ha, mungkin awak ndak bara zaman tu, Bu. Di bawah ko kan ado anu, Bapak, laci. Ha, tahu je ibu waktu awak manjam pituluik dalam eh. Awak mancari pi ka tangan mancium pituluik. Malah ka dapek pelajaran panganal pituluik. Agak tu ibu tadi. Ambo salut juo je. Ambo yo, Bu, urang mancik HP, urang mauliang WA, mamposting dalam mangaji, ambo ndak suai sabananyo tu. Itu pencurian waktu sabananyo, Pak. Nah, sabananyo waktu kan untuak mangaji. Sedangkan HP nyo ndak diangkek tu, Bu. WA ndak dibaleh. Kenapa? Ini waktu ngaji. Waktu kito 1 jam, ndak buliah balabiah bakurang, buliah ndak, Bu, nah? Ha, pulang lah, ada. Ibu, babo. Oh, cadiak di ibu jo namo tu. Iyo, kalau balabiah waktunyo, Bu, au, pasien ibu awak ka ibu, Bang. Amnyo lah antri je awak lu jo lewat, tahe tangah ari, ngaji tangah ari lai. Lah, ndak baa doh, Bu. Kito urang Minang mampunyoi kalabiahan diagiah Allah, raso jo balabiah-labiah sangenek, bakurang-kurang sangenek, kito damai bae. Urang Minang. Iyo, samo tu nyo ambo ditanyo pak polisi, "Alah bavaksin ko?" "Apo dek Pak kini, suntik e apo surek e?" "Ah, surek e, apo surek e." Masalah angku bavaksin, ah, tu rasio ambo tu. Kok bavaksin, kok ka indak, nah, jaleh parlukan surek e nyo, Pak. Bapak kesehatan lah, kan apa sih, nah? Kalau bisa surek, kalau surek lah. Nah, ini terus terang, bersama punya rasa. Ko panjang, ko mada. Nah, jaleh nak rangkek urang sakali mangan, telepon duo. Ado paralu di waktu ngaji, ambo lagi ngaji. Lah, ulang di apa-apa, ibu-ibu kaum muslimin, ibu sanak yang ambo hormati. Hamzah baduo baradiak dengan Ja'far. Apo dek Nabi tadi namonyo tu, dunsanak? Paman. Ndak jo, ndak, Pak. Apak. Kalau di awak, apak namonyo. Karano paman awak badunsanak jo induak tu paman awak tu. Kalau badunsanak jo ayah, apak awak namonyo tu. Ah, jadi kalau dari Nabi paman, kenapa? Suku Nabi ka ayah. Kalau urang Minang, sukunyo ka induak. Ini ndak salah awak tu, Tuanku Minangkabau, tidak sih. Kenapa nggak salah? Rasul sajo sukunyo ka ayah, awak urang Minang kok ka ibu? Rasul memuliakan ibu, manyuruahan ka awak muliakan ibu tigo kali ayah. Mako ndak salah kito ambiak suku dari ibu kito. Ambo suku Koto, karano ibu ambo Koto. Ado urang Koto sabanyak ko, gak surang juo ko? Ha, caliaklah nan ancak-ancak tu Koto suku. Iyo, baru sanak. Ha, ulang baliak. Ibu kaum muslimin yang ambo hormati, tu urang Koto tu urang Piliang, bako ambo. Urang Tanjuang, bako ayah ambo. Urang Sikumbang, bisan ayah ambo. Urang Mandailing, kawan dek ayah ambo, ibu tu. Nah, tibo di adapan Hamzah dan di balakangnyo Ja'far. Nabi tidua antaro baduo, Hamzah apak, Ja'far adiak. Tidua Nabi antara duo urang lelaki, mahadok Nabi ka Hamzah, mambulakang Nabi ka Ja'far. Hikmahnyo di sini apa? Kato Rasulullah, "Man lam yukrim kabirana, wa lam yarham sughirana, falaisa minna." Barang siapo yang tidak hormat ka nan gadang dan tidak sayang ka nan ketek, itu bukanlah umatku, kato Nabi. Berarti maadok ka nan gadang artinyo maharagoi nan gadang. Malakang ka nan ketek artinyo melindungi dan manyayangi yang kaciak, yang ketek. Ambo ngaji patang di Talu, Bapak, kalau kaciak tu kociak deh. Di Tolu, Talu basamo. Nyo Talu sudah dibaco deh, Tulu deh. Nah, maadok ka nan gadang, malakang ka nan ketek, artinyo adolah hormat ka nan gadang, sayang ka nan ketek. Baik ibu apak-apak, lai hormat awak ka nan gadang? Ibu, ma nan gadang awak pado suami awak? Apo e nan gadang? Apo e umua e? Kalau umua e salah, ibu. Baa kok salah tu, Pak? Caliaklah, Nabi Muhammad bara umua e? 25. Khadijah? 40 ah. Ha, kan salah awak tu. Berarti enggak umurnya. Nah, apo e nan gadang kiro? Cubolah pikia, nu putau tak awak pagi. Apo e? Tangguang jawab e? 30% batua. 30% tu, Pak. Ni ibu-ibunyo, Pak, awak ndak perlu nak tahu tu, Pak. Status e, oh, status e ndak jando e. Salah, salah besar. Apa? Lampir tajawab. Apa tadi tu? Lah batua tadi tu, mo. Hoi, kana urang lain caliak, ambo caliak. Kawan ni tak kaduo ni pula awak nak batanyo. Kawan ni laporan e. Apo tadi lah mulai tajawab, lah batua tadanga mo tadi. Apo, Bu? Tadi lah batua apo tu? Tu 30% apo tu? Kedudukan, kedudukan tinggi kedudukan awak e. Dah, jawab saja, Tuanku. Yang tinggi itulah derajatnya sebagai pemimpin rumah tangga, wajib dihormati. Sampai-sampai Rasulullah mengatakan, tidak boleh perempuan masuk surga sebelum suaminya reda. Yo babahayo. Mambana mo, Bu, jan video call jo paja tu lai. Kok ado kawan acok ba video call jo awak, ba chatting nan mudo-mudo kan, nan tuo ndak lai. Kadang basobok kawan SMA tu di Facebook deh, Pak. Di Facebook ko pindah ka Messenger. Tahu dek Ibu Messenger? Lai, wah, indak. Dari Messenger minta nomor WA. Lah dapek nomor WA, mulai chatting. Chatting sudah tu video. Nah, kan mangaku itu ah. Di surau ko indak, beko di rumah. Lah, ini hati-hati. Suami mana yang sanang hatinyo? Suami mana yang redo hatinyo? Suami mano yang bahagia dia? Kalau tahu ataupun tidak tahu, seorang istri cantiknya berchattingan, ber-WA-an, bervideo callan dengan mantan-mantan terindahnya. Anda tidak diredai oleh suami Anda, terancam untuk neraka. Astagfirullah. Awak lai picayo narako tu? Narako tu ado lai picayo, Apak Ibu? Yo bana lah ko. Narako tu ado lah, ado lai picayo awak? Awak ko ka ma nyo ko, masuak surugo nyo masuak narako? Nan ba-video call jo laki tu kan masuak surugo lo nyo tu. Yo, awak ndak ado tu nongko, awak ndak ado urang-urang nan lain, Pak. Nan indak sumbayang tu, gai, masuak surugo lo nyo tu. Tanyo urang banyak ko, yo nak masuak surugo sadolah nyo, Pak. Ko diumuman di balai Bualuang ko, pengumuman, pengumuman. Sia nan ka manandak masuak surugo, manunjuak, manunjuak sadolah. Piti bodik. Hayya 'alas shalah. Hanyo lengah-lengah cangok, eh. Taruih je lah. Masuak surugo, nan ndak, eh. WE tunjuak tangan dulu. Masuak surugo nyo, eh. Tapi giliran dipanggia Tuhan mancari sumbayang, mancari kemenangan, WE jauah-jauah nyo tangko. Akhirnya bagaimana? Nanti tibo di kubua, anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo. Manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kudian indak bagus. Ini nanti doh saya lihat, ndak ado guno ini doh. Awak ndak sumbayang kini manyasa, awak ndak sadakah kini manyasa, awak ndak poso kini manyasa, awak ndak amuah mangaji manyasa, awak ndak amuah namaik Al-Quran manyasa, awak ndak amuah manolong urang manyasa, awak manyasa. Menyesal masalah. Maaf ibu, kalau ado awak nan indak mangarati bahaso Piaman, tolong tunjuak tangan sopertis dia. Sopertif namo itu sportif. Ado ndak ibu nan indak ngarati bahaso Piaman? Ah, lai ngarati sajo. Manyasa tu menyesal. Lah gadang di Piaman dah, Pak, eh. Awak lah gadang di Piaman, ndak ngarati bahaso Piaman, andie lah awak tu tahu. Andie lah awak pado si andie lah tu. Si andie bana, ndak sandie tu doh. Ah, hati-hati. Jadi hikmah pertama, menghormati nan gadang. Itu baru suami Anda. Bagaimana cara menghormati suami itu, Angku? Mudah sajo nyo di awak, Beb. Bahagiakan hatinya. Jan sampai hatinyo kecewa dengan Anda. Baik pakaian Anda, baik senyum Anda, baik penampilan Anda, baik kopi Anda, baik teh manih Anda. Kinyam dulu, kop lai gulo, tabuek atau garam. Sorry, ting, tiang, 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 tiang. Ah, lai manih. Minumlah udah. Ko indak pagi awak lah sibuk, 4.30 lah jago sudah subuah, 5.30 subuah, jam 6 awak nasi lah masak, anak lah disuakan, ah, suami tadi bakato suami, awak bakato suami. Tapikir-pikir dek laki tu. Aden lai babini, tapi kok baru ndak raso babini. Alah. Awak sibuk dah, awak dinas, Bang. Ini kerjaan banyak, anak ka disalasaian, baju ka dilakekan, awak ka sekolah. Eh, tunggu dulu. Pertama, suamimu. Sanangan hatinyo, bahagiakan dia. Walaupun nyo ndak urang dinas, walaupun nyo ndak manggaleh gadang, walaupun nyo ndak kayo, walaupun nyo ndak ado tukang-tukang. Nyo pengangguran, biarin aja pengangguran nyo, yang penting pangkatnyo suami. Ndak badoso itu, Ngku. Bukan badoso, ibu-ibu. Kalau ado suami awak ndak bakarajo, sabananyo hati lah ka baco, siapa? Ingin mambahagiakan Anda. Kok dapek umah mewah dibuek, kini nikah, bisuak buek umah anak mah. Kini nikah, bisuak bali mobil Innova anak mah. Kini nikah, bisuak bali kontrakan gak limo anak mah. Tapi apo boleh buat? Indak buliah salondak padi, salondak bilah dalam buku, dibalah dalam parahu. Indak buliah kahandak ati, kahandak Allah nan balaku. Alah ditakdirkan semenjak dahulu. maka hormati suamimu. Satu. Nan kaduo, ma nan gadang pado awak, ayah jo induak? Kok kalau indak jo tantu manjawab, ko lah parah bana urang ko. Ma nan gadang awak pado induak awak? Ndak tantu induak indak lah. Ma nan gadang awak pado mama awak? Ndak jo tantu doh. Pado mami awak? Ah, ndak pandai baso muli tu doh, kalau ndak jo tantu doh. Lah, jawablah. Ma nan gadang awak pado induak awak, ibu-ibu? Iyo, gadang induak awak? Pastikan anda memuliakannya. Tapi setelah izin suami anda. Desi, kecek amak awak. A kaba, Mak? Amak kurang sehat, Nak. Pulanglah. Siap, Mak, ambo pulang. Ambo izin suami ambo dulu. Assalamualaikum, Bang. Waalaikumsalam. Di ma, Bang? Ko lagi di Pasa Lubuak Aluang. Ndeh, Bang, amak sakik, Bang. Ambo pulang. Abang baa? Kecek suami awak. Oh, ari 8.30 baru. Tunggu sabanta. Ambo lagi check in kini ko. Macek sasuatu karajo atau masuak apo-apo lah. Tunggu sabanta, beko ambo pulang. Atau kecek suami, tunggu, beko jam 1. Kiro e jam 11 induak awak maningga. Baa, ibu-ibu? Induak awak diliek apo suami awak ditunggu? Ibu nan lain baa? Sakik palo itu, nyo tahu. Induak awak diliek, ibu dalam dosa. Oke, kito di dalam dosa. Oh, batua tinggi nak kaji, Bu, kalah lo ambo, Ibu. Allah Maha Tahu. Oke, Bu. Ndak, yes, oke, saya terima. Itu bagus, mantap, Kak. Ibu suportif ka ambo. Tapi tahukah Anda, setelah Anda diijab kabul oleh suami, ah, kecek ayah awak dulu, ayah ibu, "Wahai Mas Joko," ah, kok si Joko namo laki awak tu. "Mas Joko," kecek. "Yo, siapa?" "Aku nikahkan engkau dengan anak kandungku, Desi Putra Malungga Dewi, dengan mahar sahalai lapiak sumbayang cabiak, dibayar tunai." Kecek ayah awak, ibu-ibu, disarahan awak kek Mas Joko. Kecek Mas Joko, "Aku terima." Tu jawab e ciek tu jadi tu nyo, Pak. Jan panjang nah, sakik palo dek. "Aku terima menikahi Desi Kumala Dewi, Tungga Dewi," dak tantu dek namo lai panjang bana. "Ah, terima," e lah. Ha, tapi saksi yo kejauh, ang jan, ang sahan je beko di, eh. Kadang saksi ko lah mambunuah lah. "Halo lai, halo lai." Lah magigia paja deh. "Ah, aku nikah." Inyo lo manikahan awak sudah tu lai. Dinikahan lo apak e tu jo anak. "Aku nikahkan engkau," kecek apak e. "Ah, aku nikahkan engkau lo," kecek. Ah, kecek Pak KUA, "Mangalo bagindo nikah lo nyo jo anak e?" Ah, kecek saksi, "Ulang li." Ah, patah macam e magigia. Ah, saya tapanca ka sungai. So. Itulah. Jadi, baa caro ko? Ah, mangguak e lah. Dak tak panjang namo bini wak tu, panjang sangaik ko ampek kilo aia. Desi Putri Mahatunggadewi Kumala Desi. Ah, aleh tu, panjang sambuang. Ah, pakai bin lo ampek kali, bin, oh, Joko Widodo, SBY, Jokowi, banyak bin, eh. Ah, bilo ka sudah, eh? Ah, jawab je nanti, "Terima." Ah, aku terima. Lah, diang ni. Lah sah tu, nak mangguak je, adih lah. Astaga, mangalo astaga, Ibu. Iyo tunjuakan ilmu nan agak simpel, nan capek, tapi sah. Lah diserahkan. Kalau Anda sudah diserahkan kepada sesuatu, tu hak prerogatif itu. Nyo punyo hak, sabab lah basarahan ka nyo. Kok ka diizinan e kalua, kok ndak ka diizinan e kalua, kok ka disuruah e je di rumah, kok ka disuruah e, oh, marasian iko, Anda sudah diserahkan. Ndak ado gampo tu, oh. Apa-apa. Gampo sangenek ibu lah takah-takuik. Allah. Ah. Allahu Akbar. Allah. Allah. Atau Rabah Hotel. Atau urang manunjuak-nunjuak baru. Gampo di Sumatera Barat, eh. Padang Pariaman. Nah, silakan duduk lagi, Ibu. Sudah selesai gampo. Mudah-mudahan gampo ndak baulang lagi. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi, biar aja, Ibu. Tuhan bakarajo, mangarajoan karajo, eh. Mudah-mudahan kito salamaik, anak-anak itu di rumah. Dan rumah kito, anak kito, keluarga kito sajo. Apo hari kini, Bu? Jumat pagi. Mudah-mudahan mambawa berkah. Nah. Di ma tadi kaji awak tu, Bu? Iya, diserahkan kapado minantu, ya, Bu, ya, kapado suami. Jadi, kalau sudah diserahkan oleh Allah, kalau lah diserahkan oleh Allah, maka suami wajib tanggung jawab manjago lahir dan batin. Sampai-sampai suami ikut doso kalau istri tidak sholat. Nah, ko agak barek kaji ko, Pak. Badoso suami kalau bini ndak sumbayang. Baa lo caro tu, Tuangku, bini ndak sumbayang, awak lo nan badoso. Iyolah. Baa kok awak badoso, Tuangku? Karena apa kito dapek doso, istri ndak sholat? Karena manyuruah istri sholat, mangajar istri beragama, itu tugas kito, Pak. Tu mangkonyo kalau cari nantu tu cari urang baagamo. Jan urang kayo. Kalau urang kayo dicari paniang barek. Inyo kayo e dietong e, wakatu den lu nikah dulu, lu ado oto lai. Kini oto, berarti oto waris den. Cakak deh. Tapi kalau kito timo urang nan berilmu, insya Allah ilmu akan menjaga kita. Insya Allah dengan ilmu dado akan lapang, batin akan tanang. Tapi kalau ndak ado doh, Tuangku, ndak ado kito tarimo doh agamo saketek alah juo, mako hancurlah kehidupan kita. Ibu-ibu, kaum muslimin dan muslimat yang ambo hormati. Baru ciek tema, Ibu, ya. Hormat kadang-kadang, sayang kadang ketek. Bagaimana volume hormat kepada suami? Penuhi kewajiban lahir dan batin. Dan suami juga sayang kadang ketek. Suami berusaha semampunya menyayangi Anda. Baik dengan kata-katanya, baik dengan peradabannya, baik dengan apo juo, nyo akan bausaho. Mako salasai kaji kito ciek, Ibu. Masuak nan kaduo dengan waktu yang sangat singkat lagi, yaitunyo Nabi dibadah. Ah, jangan dicari dulu. Oi, caliak wah, di bawah. Di bawah jakun, urang laki-laki kan bajakun. Urang padusi ado bajakun. Ah, di bawah jakun ko ado lubang. Urang padusi ado lubang sakali. Diantak dek Jibril, tak! Bawa ka bawah. Helo ka bawah, Bapak. Dengan apa? Dengan kalimah la ilaha. Ulang baliak, ibu-ibu dunsanak. La ilaha Muhammadur Rasulullah. Balah dado Rasulullah. Pertanyaannya, loh, kenapo dek tangan bisa, Tuangku? Masa ditunjuak Jibril bisa balah? Yang tajam tu bukan tunjuak, Apak Ibu. Yang tajam tu rahasio kalimah la ilaha illa Allah. La kalimah syariat. Tubuah baru kito af'al di Allah Ta'ala. Ilaha kalimah tarikaik, illa kalimah hakikaik, Allah kalimah, itu dikatokan urang putuih marifat itu, itu kaji tu, Pak. Putuih marifat. Ah, mako balah dado. Dado lah balah, dikaluakan hati Rasulullah, dibasuah dengan aia telago Zam-Zam. Aia talago Zam-Zam itu, ndak usah dikaji, panjang lo wakatu gitu. Dibasuah hati Nabi, sungguah kawek nan dibantuak, ibu apak. Sabananyo ikan di lauik nan dihadang. Sungguah pun hati Nabi nan dibasuah, sabananyo hati kito umat Muhammad. Baik, ibu, liek awak punyo hati. Tanyo ulun banyak. Lai awak punyo hati? Lai bara buah hati awak? Ciek, duo ndak? Nan partamo hati nurani. Nan kaduo hati ibu dabiah ayam ibu caliak dalamnyo ado duo kapiang. Samo jo hati awak tu. Tapi ndak sagadang doh hati awak, hati awak bagadang pado itu. Nah, hati ini, Bu, kito tahu hadisnyo acok dibaco dan guru-guru acok manyampaian. Hati itulah raja tubuh. Fil jasadi mudghah, iza saluhat saluhati jasadi kullu, wa iza fasadat fasadati jasadi kullu. Di tubuh manusia itu ado sagumpal darah. Bilo darah tu barasiah dunsanak, mangko barasiah tubuah ko sarolah e. Nan dicaliak nan barasiah, nan dibaco nan barasiah, nan dimakan nan barasiah. Kenapa barasiah? Karena hati bersih. Tapi kalau hati kotor, isie alaqatu soda, kizib, kitiman, kianaik, baladu, riya, sama, hasek, takabua, lobo dan tamaa, jo wajah-wajah urang tu buruak langsuang, Pak. Pernah ndak awak Mancaliak urang saancak-ancak e, saelok-elok e, tu tadanga dek awak nyo mesum sakali. Lai ancak jo paja tu nampak dek awak lai. Rancak bana bintang pelem Peter Pan lo lai. Juara satu di bidang lagu slow sagalo macam. Ah, tadanga mesum, ah, lah bantuak setan, bantuak nampak dek awak lai. Padahal gagah bana nampak dek awak. Yo bana urang nan terkemuka bidang musik, hebat. Kiro e tadanga, antah mau isu, antah mau fitnah, antah mau yo, antah indak. Nan tu dek awak, tadanga dek awak isu salah. Mako, kesalahan tadi mambuek citra, mambuek bantuak, mambuek manusia anjlok dan buruak, ibu-ibu yang ambo hormati. Itu mangko e, kalau batanyo urang masalah kasus-kasus anu ka ambo, baa manuruik pandapek Muhammad Arif, baa manuruik pandapek Ungku Bandaro Sati, baa manuruik pandapek, anu ko, Tungku, kecek ambo, manuruik pandapek ambo, ambo tengah-tengah saja. Ambo ndak amuah manumpang badoso di kasalahan urang. Disabuik kasalahan urang tu, Pak, badoso lo awak dinyo. Ambo salah, Pak. Tu, Pak sabuikan ka uda tu nak, ka Pak Cik tu. Ah, barati ambo badoso, apak manumpang badoso di kasalahan ambo. Kalau ndak Pak sabuikan doso tu doh. Ndak ado doso bara. Pi dek wak sabuikan salah urang tu ka urang lain, manumpang mambuek doso di kesalahan urang lah. Manga namo itu? Mambuka aib muslim. La yaghtab ba'dukum ala ba'din. Jangan kamu sabuik kesalahan kawanmu kapado kawan yang lain. Baa ancak angku, tutuik. Tadanga dek ambo, bagindo tu mode tu iyo tu. Antah ndak tahu wak kanai tu dibaco. Ha. Tu mantap tu. Hebat urang tu, kok indak. Weh, ndak tahu kau doh. Alah. Alah beredar di media sosial. Ndak masuk grup kau doh. Ndak, alah, lamo kaba tu. Baa carito, kan itulah laki tu kan tukang ojek. Oh. Tu baa carito mangko dilarian nyo cano. Nyo maojek, kiro tabao dek ka umah e. Ah, kecek bini nyo selingkuh dek kau. Oh, itu masalah e. Lah, bakal si urang selingkuh sagalo macam kiro. Barati urang yang basalah, orang yang berdosa, awak sato lo bagonciang di doso urang lain. Tu mako Nabi mangatokan, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhiri falyaqul khairan aw liyasmut." Katakan yang baik, kalau ndak ado yang elok, diam saja. Ndak ado nan elok kau sabuik anu-anu je, Bu. Diam itu emas. Diam-diam sajo. Minta permisi, permisi Buya, permisi Ngku, permisi Bu, cek urang kawa. Tapi kalau ai buik, tat, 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 ndak ado sagan kau tu. Lah jadi dik, cek. Di ma sapo ibu kau, cek. Dek oto ni oplet ngecek. Ah, sampai kapado gaki pisang urang ni carito. Ah, sampai lo ka laki si anu nan bacarai. Sampai lo ka Prabowo sudah tu. Ati pun lo jo Jokowi, kama lah. Baa kami tambah ka Jokowi tu. Sobok endak awak jinyo. Awak ado dalam pure tu. Ah, tu inyo ni pagunciangan. Gunciang tak bisa diampuni Allah sebelum anda minta maaf kepada orang yang bersangkutan. Ndak bisa, ndak bisa. Baa Tuhan maampuni awak masalah jo si urang tu minta maaf ka Allah. Tu maka jauah tu nyo, Pak. Ambo salah ka apak, tu ambo minta maaf ka ibu. Bu, maaf ya, Bu. Manga den, cek ibu tu. No, I can off go down, kecek ibu. Apo arati? Ambo ndak tahu lo arati. Ambo sabuik-sabuik tu nyo. Apo arati ndak lo joleh. Ah, habih wakatu kan. Jam ko nak samo aja jam awak. Siapa kurang kaki. Lah, urang ibu-ibu yang ambo hormati. Jadi, proses kaji awak tadi mambarasiahkan hati. Nan dibarasiahkan hati Rasulullah sallallahu alaihi. Anu dibarasiahan 10, Pak. Aku agak banyak kaji ko, Pak. 10 ko ndak sudah kini ko dah. 10 wirik lo sudah. Pi wak daram lah tongko. Nan ka dibarasiahan di awak ko 10, Pak. Kizib, kitiman, khianat, baladu, riya, sama'a, hasad, takabua, lobo, tama'a. Bagi anak-anak ibu nan di sekolah sanawiyah, sekolah pondok pesantren, beruntunglah ibu. Kenapa, Tuanku? Pendidikan agama di pondok dan di apo yang dapek ibu. Di sekolah umum, ambo jamin ndak dapek pendidikan agama. Kenapa? 2 jam saminggunyo, Pak. Kadang masuak lo guru, kadang indak. Kini lah ka diabihan lo rancana pendidikan agama ko di umum lai. Rancana Islam ko ka diabihan di Indonesia ko lai, panek awak deh, cek banyak aturan eh. Aduh, malang nasib awak urang Islam, Pak, ini. Tu baa iko, beralihlah anda kalau ingin dapatkan pahala yang mengalir anak yang saleh, beralihlah ke pendidikan yang khusus agama. Pondok pesantren kini lah banyak di kampuang kito. Biaya iko labiah murah pondok pesantren. Sekolah umum gratis, Tuangku. Gratis iya. Bolak-baliknyo, makannyo, belanjonyo, ambo ndak mau, Bapak Ibu, di pondok pesantren 310.000 sabulan pakai makan. Di sekolah awak di umum, 10.000 sahari SMA, Pak, ndak cukuik doh, Pak, 5.000 sahari ndak cukuik doh, Bu. Maka, anak awak lun tantu dapek terarah agamanyo. Di pondok pesantren, salat berjamaah limo kali sahari samalam. Salat sunnah, tahajud dan duha. Selalu mendoakan kedua orang ibu bapa. Maka dia tahu dengan kezib, kitiman, kianat, balado, ria sama hasaik, takabua, lobo dan tamak. Itu sifat-sifat mazmumah, bahaso Arab. Sifat yang tercela. Ah, ko lah barasiahan ati, Bu. Nyo kalau ado iko agak sangenek jo, Bu, ndak laso iduik doh, Pak. Ibu, Bapak. Contoh, ado di ati awak kezib. Kezib tu artinyo pangicuah. Cubo rasokan parasaan ibu. Wakatu mangicuah tu ati sanang apo rusuah? Apolagi tahu lo urang nan dikicuah. Mangicuah ko lasuah tu mah, hasilnyo susah. Ambo kicuah ibu tu pesantren. Dari ma kini ko? Ambo sabuik je lah Ampie. Tapi ambo sabuik, antahlah, Bu, di ma namo kampuang ko. Ado musajik Berkah tu, ambo terus terang, ado musajik Al Berkah tu, Bu, musajik rancak tu. Ah, siko, Bu, di ma-ma, ayo kami tunggu, siap. Kalau ambo kecek je lah Ampie, Bu. Ndak mau mat lah madok ka situ, Bu. Ajo mako, kiro ibu kalau payah manunggu lagi jam 11. Kasudah ni awak disumpah ni lai. Jo nomor-nomor HP diapuih lai tu. Oh, paja ko pembohong, pembohong besar je lah, di-cancel soalnyo. Akibat mangicuah. Sakali takicuah, Bapak Ibu, urang ingek, Pak. Jadi, sipaik mazmumah, sipaik bohong, sipaik mangicuah, mahancurkan kito. Negara presiden mangicuah, negaranyo hancur. Rumah tangga suami mangicuah, rumah tanggonyo hancur. Apolagi istri mangicuah, apolagi anak mangicuah. Apolagi lah pangicuah je sadolah. Ha, dapek grup pangicuah namo, bueklah grup pangicuah. Pangicuah ko ni tahu urang siko ko, yo? Apo? Pemduto, pembohong. Kau pembohong. Ado lagu tadanga. Ah, ini ka disampaian Tuangku kapado sanak keluarga. Jan ajarinyo berbohong. Negara awak kan dek banyak urang berbohong, mako takah ko jadi di ibu ko. Negara awak negara terkaya di dunia. Tapi kenyataannya, kito paliang banyak urang miskin, Pak Ibu. Alah, kayo awak, sagalo e ado dek awak. Pai ambo ka Makkah, taragak ambo di Makkah tu mancari ado siko duo, Pak, ndak usaho doh, Pak. Taragak lo mancari lalang ka salai, ndak sobor. Buat gue jinanyo. Tapi, pemimpinnyo ndak ado pangicuah doh, Tuangku. Dek karano pemimpinnyo ndak pangicuah, minyak hasilnyo seluruh orang ditransfer ke situ oleh Allah Ta'ala, masuak rajakinyo, dibangunkan ke negaranya. Mantap, jalur ampek jalan di Makkah tu, Pak. Awak, minyak, nikel, basi, tumbuah-tumbuahan, kayu, sagalo. Bapak di garis-garis tiwa, ikan, banyak, tapi baa mangko bansaik iko? Kalau bakicuah itu lah. Baputuih itu lah. Basio itu lah. Ah, mangko orang pendusta berbahaya. Kezib, kitiman, kianaik, balado, ria, samaa, hasad, takabua, lobo, dan tamaa. Kalau ini masih bersemayam di hati ibu dan apak, ibu tidak akan merasakan bahagia. Rahasia bahagia itu apa, Tuangku? Rahasia bahagia itu adalah senang dengan apa yang didatangkan oleh Allah. Tadi ibu lah cameh nampak demo. Kok runtuah rumah awak, bah? Kok runtuah rumah sakik awak ko, bah? Kok runtuah beko anu awak, bah? Aduh, apo nan awak rusuahan? Tahukah ibu dan dunsanak ambo sadonyo, bahwa semuanya itu milik Allah? Cubo agiah contoh, Tuangku. Nah, contoh kampuang ambo agiah, Ibu. Ado pisang awak, tahu urang ma, batang pisang tahu awak nyo ndak, Pak, nah? Padi cak nan murah, nah. Ma murah padi pado pisang? Pisang lah. Padi lah rancak, nan agak umum. Padi tu dimakan dek kabau, kan. Bangih awak apo indak, Bu? Padi awak, awak tanam padi sapiriang dimakan dek urang, dek kabau urang sadolah. Bangih awak? Bangih, ibu ndak ka marasokan bahagia. Baa caro ndak bangih, awak lah payah mambajak, diupahan manyo, diupahan mananam, sagalo macam. Kok sawah bacater lo Tuangku kan, dimakan dek kabau urang, baa ndak ka bangih awak? Caranya bagaimana supaya anda reda? Ketahuilah, manjadian sawah tu siapa? Allah. Manumbuahan padi siapa? Manjadikan kerbau atau jawi itu siapa? Nan manjadian padi Allah, nan manjadian kabau tu dimakan padi dek kabau, baa kok awak nan sakik ati. Cubo bao ka dalam kaji, Pak. Talok di ibu-ibu nan mudo-mudo tu. Cubo bao ka dalam. Yang manjadikan razaki awak, Allah. Yang manjadikan urang maliang, Allah. Diambiak dek urang maliang razaki awak tadi. Nah, razaki awak tadi sia magiah? Manjadian urang maliang sia? Allah. Diambiak razaki awak dek Allah, dek urang maliang. Awak ibuik, dipulangan dek urang maliang razaki tu, liak kok masih urang, nak ka langik. Ndak ado dipulangan, ndak. Mangko rumus rahasia untuk bahagia adalah terima kenyataan apapun yang didatangkan Allah, itu bana nan kito paguno untuk mengenal Allah. Sakik, ya, dengan sakik ko Allah takana dek awak, Pak. Miskin, oke, dengan miskin ko takana dek awak Allah. Bacarai, suami maningga, alhamdulillah, dengan suami maningga, tambah dakek kapado Allah. Istri maningga, Tuanku, istri maningga, itu milik Allah, diambiak oleh. Tapi baa lai Ngku, di muluik awak bisa barunyo, Pak. Innalillah. Tapi nan mato indak jo amuah lah. Walau lah, yo, lah, lah, ambiak dek Tuhan punyo, eh. Ah, babuek di Facebook, status. Malang untuak. Facebook dibocor lai, dibuek di status lai. Lah mangomen urang salah, baa keadaan kini ka tangah. Itulah juang lah dahulu, baa agak aneh lai. Saba ka tangah, lamo, sabanta lai ado ganti tu. Untuak iyo, alhamdulillah. Status, kalau PK status lai. Ah, lah, jadi kambali ka persoalan intinya, yaitunyo jaga hati supayo selalu ingek kapado Allah. Ambo kecekan ibu-ibu muda yang lainnyo, ibu-ibu apa-apa, tahukah anda, dunia ini fatamorgana, bantuak e bantuak iyo sabana indak, Pak? Awak urang kayo, bantuak kayo. Awak urang bapangkek tinggi, bantuak pangkek tinggi. Yang kuaso, yang bakarajo, yang berbuat, semuanya pekerjaan la ilaha illallah. Lah, barasiah hati, madok kapado Allah. Pertanyaan tu ko, kenapa hati Rasulullah dibersihkan? Karena Nabi ka mahadok Allah. Kito juo mahadok Allah. Bara kali awak mahadok Allah sahari samalam? Duo kali? Aiya, lima. Ai, takana jo dek ibu, ya. Malang untuang urang dunsanak iduik di ateh dunia, hidup di dunia ini, tapi tidak ada waktu untuk menghadap Allah. Sabana rugi gadang. Nanti, ya wailatani, wahai Tuhan, atau laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa. Ah, kato, "Oi Tuhan, iduik ambo ka singijok lai baa nyo, ambo sadakah lai, ambo sumbayang lai, ambo puaso lai, ambo jadi urang saliah lai, ambo mangaji lai, ya Allah. Tapi apo buliah buek, nasi lah manjadi bubua." Ah, ka dibuek lai, lah tibo di kubua, lah tibo di akhirat. Kasudahnyo manyasa panjang. Kalau anda menyesal, tidak ada gunanya. Mako, dengan adonyo wirid sakali saminggu di musakik paru ini, di musakik umum ini, musakik khusus Sumatera Barat ini, pastikan manfaatkan waktu semaksimal mungkin untuk bagaimana kita bisa mendominasi atau meningkatkan volume ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cukup singgung pembedahan hati. Nanti baru Nabi berangkat, yaitunyo Taibah, Madian, Bukit Sina, dan apapun yang dilihat Nabi akan dibahas di tahun depan. Talantuang ka naiak, tasingguang ka turun. Minta maaf. Wassalamualaikum.